je vais commencer à pied, le voyage à pied. Très tôt, le coucou accompagne mon départ, escorte de choix. Dans mon sac, je mets un canif et une gourde. Ce soir, des étoiles. Au détour d'un pré, je me fais interpeller. Framboise dans l'ombre. Au lever des bêtes, le temps est encore frais. Qui est observé? En haut d'un rocher, pour composer le décor, un lièvre me voit. Ils sont là autour, les haïkus du voyage, juste se servir. L'escargot le dit, le bonheur est dans la marche, senteur déjeuner. Passant le cours d'eau, je saute de pierre en pierre, flic-floc sur mes jambes. Marchant dans les bois, une guêpe me précède. Je ne suis pas seul. Instructeur. Transport sidéral. Rien ne tremble dans la nuit. Pas même le froid. Le vide fendu, à mon passage tressaille, ni vu, ni connu. Un chemin d'étoiles me guide dans l'univers. Voilà ma planète. L'ailleurs est ici, en moins de temps qu'il ne faut, pour loi d'y aller. Proprement ancienne, déjà murmure l'aurore dans un seau de puce. L'énergie préfère une vie sans explosion. Ouf, dit le brin d'herbe. S'amusant, sifflant, dans un grand tohu-bohu, le vent fait l'enfant. Sur les bords de route, le chant des feuilles vivantes, le repos des mortes. Sans gaz ni essence, que les chats ont oublié, miaou dans les rues. Avec foi, on parle de la qualité de l'air, dans les nids le soir. Les hydrocarbures, rendus aux calendes grecques, un loup en frissonne. Dans le bleu du ciel et le vert immaculé, l'espoir en bourgeon.